ke kopa hona jwale ke kene paleng ya ka eo ko tshwaretseng yona. Hona le motho mong e tlang mo tlisa bohloko haholo. Ha ile re motho wa pelo e lang ka pele phephi. Ke batla o tseba hobane na motho o bopetswe boiphetetso na pale ya ka ke ena. Tsatsi le leng monna e mong o fihla ha hae, ha fihla o fumana moradi wa hae wa mo ratang a le siko. Moradi nyana ena wa hae a ka ba pakeng tsa lemo tse tsheletseng le lemo tse supileng. Mohlomong e ka nna ba hape lemo tse 5 hobane bana ba ikgolela fela lemong tsena tseo re leng ho tsona. Ha fihla o ya bethe mo ngwana a tlwaetseng ho paqama teng, ha mo fumane. O ya ka tlasa bethe, o ya sheba a hammone. O ipotsa dipotso hore na ebe ngwana o kae. Ho otla ho rabotshelela mantsibuya moradinyana ha so fihle. Ho otla ho raborobedi mantsibuya moradinyana ha so fihle. Ho otla ho ra ya borobong moradinyana ha so fihle. O a ipatla le yena hore na ibe ho etsahetseng ka ngwanenwa ka thaka ena ya leihlo ka rato lena la hae. O leka ho fumana hore na ho tla jwang hore be ka tsatsi leo ngwanenwa ha fihle. Momamedi e re hanyane fela ke tshware ke tsebe ho ya mabenkeleng ke tswele pele ka taba ena. Ha ke khutla fela mabenkeleng ha ke no yema le o yema ke tla o fa taba ena. Kitari mamadi ki bo na le sehla Lo sentli setsang khotsong ikhotso ye dileng jole ka Jehova. It's hard down o tsebe o tswela pele ka taba ena. Shaba ngwanenwa ho tla ho ra 12 bosiu. Ha ho ra 12 bosiu e fihla o khutlela betheng ya ngwana o ema pela yona. Ya ba ha sa robala o eme pela bethe. Ha ka bona lo bona hore nako se e wetse jwale mesong ile ba horeng ya boraro. Ha hora boraro ya tamela mesong. Utlwa monyako. Watsoha. O ya monyako. Ha fihla monyako kopana le maponesa. Tswalo la hae mala pelo matshwafo yaka wela fatshe.
ya ba ba re ho yena monna ngwana re mo fumane empa ha sa phela o sale ho mangeloi ha ka kgolwa monnenwa ha ka kgolwa hore ntho jwalo e etsahetse ho moradinyana wa hae a batla ho tseba hore na ho etsahetseng ya ba re ho yena re tla o bolella re tla o bolella hona tsatsi leo kgarebe ya hae yena motho enwa ya ikisa sepoleseng kgarebe ya hae kgarebe ya hae ya ikisa sepoleseng ya itlaleha sepoleseng ya re ke nna moetsi wa ketso ena kgarebe ya ena motho ena enwa yena moshanyana eo ya re ke nna moetsi wa ketso ena kore ha e qeta ho tjho jwalo ba tlameha hore ba kgutlele ho yena ba ilo mmolella hore monna motho e ntseng sena ke kgarebe ya hao yena ena o no mo neile ngwana hao hore a tsamaye le yena a mo ise salunung a lo itoha ene se ile le ngwana a utlwana le kgarebe yena empa mamela he mo mamedi ke o feta ba ena ha tjena moshanyana enwa yena ntate wa ngwana o nakile a ratana le motho enwa pele ya ba tlohelana ya re ha ba tlohelana yena a buti a ba ratana le kgarebe enngwe mo a ileng a fumana ngwana enwa ya seng a bitswa mofu ka jeno ngwana enwa a hola ya re ha le montse tharo a buti a arohana le ausi enwa mmangwana ya ba ngwana o sala le yena o dula le yena ka tsatsi le leng a ile kerekeng ka tsatsi le leng a ile kerekeng a kopana le kgarebe yane ya pele a ileng a itloele beleng ba lahlana le yona ya ba kgutlelana hape ha ba kgutlelana le kgarebe ena ene nga ratana le yona pele a nka a itlisa ha hae e tlo dula le ngwana enwa ke wa kgarebe ya bobedi ke utlwa lerato ke tadima madi ironeng etsinang suta uka tala maru ofi sadi fifo ruri sitswale sa jeso asina petuhong mosanenwa ha ka dumela hore kgarebe ena ya hae
a ileng a khutlelana le yona e entse sena a nagana ka mo a mo etsetsang ka teng le ka mo a ileng a mo fa tšhelete gore a ilo loga ngwana. Momamedi wa Lesedi FM o na batla o tseba gore hobaneng kgarebe ya hae a ileng a ratana le yona pele, hobaneng e entse jwalo ka ngwana wa kgarebe ya bobedi. Mamela he le kajeno la mmakajeno ha so kopane le kgarebe ena ye seng e kwalletswe ye seng le tšhankaneng, empa ke batla o tlo rena ngwanenwa o re ha a jwetsa sepolesa se ileng sa sebetsa ka matla gore se fumane setopo sa ngwana. O ile ya le ngwana lewatleng a mo tloela o raka sesa bapale ka metsi lewatleng mona. Itse a qeta a nka marapo a dieta. Momamedi ha o na le letswalo hle o theole seyalemoya kapa o se kwale ho lona ba pelo tse fokolang. A nka marapo mkhama ka ona mkhama ka ona. Itse a qeta a mo beha hodima mafika, mo pata ka mafika lewatleng mo maqhubu a fihlang neng kapa neng a neng a ka nka setopo sena a tsamaya ka sona. Empa hobane modimo ke modimo, ha kgutlela le maponesa mo a ba isa lewatleng mafikeng mo a patileng ngwana, ba fumana hore setopo seo se ntse se dutse. Ba re ke lehlonolo fela hore maqhubu ha ka fihla ka matla hore a tsamaye le topo sena. Ntata ngwana o tla kgona ho bona ngwana hae ha be a mo boloke. Ha re ye lebakeng le entseng hore a bolaye ausinyana enwa. Ha fana ka mabaka a ngola setatumenteng sa hae o re ka selemo sa 20 mamang mohlankana enwa wa ka yena wa ka enwa yeo ke bolaileng ngwana hae, ha ke ne ke le mmeleng itsa ke mmolella hore ke phoreke ke mmeleng ha ka nthabela. Itsa ke mo jwetsa hore ke mmeleng ha ka nthabela, o ile a ntenehela ka bona mahlo a hae hore ha rate ngwana enwa eo ke mo jereng. Mahlo a hae le molomo wa hae wa nkgothaletsa hore ke tle ke lo ntsha ke ile ka etsa jwalo. Ya ba ke dula ka pelo e bohloko bophelong ba ka, ke dula ka pelo e bohloko hore motho a ka nketsa tje. The o tla fihla letsatsi, the letsatsi le tla fihla a kgutlele ho nna hape a etse ntho e ba reng ke love back. Ya ba ke re o ngotse ke tlalehong, ya ba ke re ke tlo mo etsa sona se ileng ke batla ho motlosa bohloko bo wa kekeng a bolebala bophelong ba hae ka seo a ileng a nketsa sona nna. Ke tlo iphetetsa, ke mmono hore o rata ngwanenwa haholo, o wa mo shwela o mo etsetsa ntho engwe ke tla mo lokisa. Hobane nna ha ke bona ngwana enwa ke bona hore e ka be ile ngwana yaka, e ka be ile ngwanaka. Ane a itseng a ke mmolella ka yena hore ke mmeleng, ya ba yena o ntwetsa ditsie badimo, ya ba yena o ntwetsa ditsie badimo.
wena o ntwetsa ditsie badimo jwale ke tlanka enwa wa hae ke moqete gore a tlo utlwa bohloko bona bo ke bo utlwileng bo ntseng bo le teng mpeng ya ka le kajeno bo ntseng bo le teng maleng a ka le kajeno ke a iphetetsa ke mmolaela moratuwa enwa wa hae ya morata atle a utlwe pele mme ke batla gore le yena a phele ka yona pene na e nna ke phelang ka yona ke a iphetetsa e raole tjena ke late ntate moruti maile boiphetetso bo jwalo a kore ke late moruti maine motsotsong ona ha ke sa batla ho senya nako e re ke nke mofokeng wa ka e motle mofokeng moruti maine khotso Ntate Motau moruti wa ka ke sekeleteng o phetsa ntle phoka ka ra dipula ka ra dipula jale re nyeloha se re nyeloha ka taba e kgolo kakata maine o tla bula buka nna ke thotse boiphete Motaung ke ne ke itse ka jeno lena nke ke dumelle ngwaneso moramotale a tshwere pinaina ai nke ke mo tlohele a itidinye haleluya oba e dula hantle manonyeletsong a pelo ya ka haleluya obane ha ntsa re ke utlwa lerato ditaba tseo di tshwereng tsa batla di thulathulana le taba ena Ntate Motau mmina thokore a ke ntse ke taditadimile nnete ke hore Ntate Motaung jwale se ke bona ntata ngwana enwa haleluya a ntse a taditadima momamedi tsamaya le rona o seng ha ka jeno lena a ke tsebe nananeo lena le tlo fitlha ho mang haleluya Ntate Motaung ha ke tsebe na o tobeditse konopo efe ntate empa Makgulong a ntahlela dilemong tsane tsa bo 1900 haleluya 1990 a na le metso e robedi haleluya ke tseba hantle hore ho na le mo modimo a re isang teng amen taba ke ena ke batla ho tseba hobane ke batla ho tseba hore hobane o entse mona ke batla ho tseba haleluya hobane pelo ya hao ile ya ba tjena yes ke batla ho tseba Ntate Motaung e re nkeke hate menyabuketsong ya hao haleluya monna enwa pelo ya hae thatetse ka moratuwa wa hae yes sepa moratuwa wa hae pelo ya hae e kgomaretse moratuwa wa hae kakata moruti maine potso e re hobane kakata hle Ntate Motaung na ho a kgonahala hore o tshepe motho ebe yena o etsang tje hobane ebe ho a kgonahala hore o rate motho ebe o etsa tje hobane haleluya Ntate Motaung ke a utlwisisa hore qetellong ya pale ena jwale o hlahisa ditaba hore hantle ho ile ha etsahala hore monna enwa o ile a utlwana le ausi enwa moruti wa empa ya re ha thola WhatsApp kapa fumana text a fumana telegram moruti maine o khutlana morao se re le nakong tse pele
ntate Motaung ya re ha thola molaetsa o reng ha ke a bona dinako tsa Moruti Maine monna enwa o re ke kopa rempe re kwaele ho ska bana le letho le tla bona ha ba hlolana le yena a tseba ntate Motaung bohloko bo bo batho ba kgona ho bobeya ntate Maine le batho ba nang le banka ntate ya ho beha bohloko hallelujah ha bobeha ha o siena bobeha a bobeha man a bobeha ntate Motaung a bobeha beha ka nako e telele a boboloka beha polokelo hallelujah ntsa ha kwatile a halefile ntate Motaung ha o sienwa ke kopa re ke re mo shebe hantle o na le complexion e ntle fela pelo ya hae le fito hallelujah ha ke hane o na le ditsobotsi hallelujah empa pelo ya hae e le fito ntate Motaung ke utlwisisa ntho ile nya mohlahela khale ntate Motaung ke la le yena ntho ile nya mo etsahala khale empa na ho no hlokahala ke batla ho tseba hobaneng Maine hobaneng o entse taba e tjena ke batla ho tsebana hobaneng pelo ya hae le tjena ntate Motaung moruti wa ke shebile nako mo e leng teng ne ke re ke hate menyabuketsong ya hao fela ke tsebe ho botsa molomo wa Jehova yeah hana haya letsatsi le leng a nka ngwana a re e reng ke mo ise a ilo lokisa moriri ntate wa ka tsamaya le yena jwale ke shebile dilemo ke dilemo tsena tseo ditlolo tsa ka di leng ho tsona tse hlano tse tsheletseng eshe Maine o ska etsa jwang ke tsamaye le yena ai taba e etsang hore ntate Motaung nane o lena le khitle pelo ya ka ngwana eno ha tsebe letho man tse etsahetseng ngwana ena o jariswa sekgobo sa ntho a sa e tsebe e renke ke kokote mamating ntate Motaung ke kopampo o letsetse ba ditima mollo obane radio e ka nna ya tjhaka jeno lena ntate Motaung e re ke kokote metseng e mengata ho na le bana ka jeno lena bana le potso e reng hobane bona ka le hlonolo lefu ha le ya kopana le bona ba shapelwa dibetsa bontata bona le bomma bona ka jeno lena bana ba ntate Motaung ba phela naha thute bana le moqoqo bana le pale e ba ka ba o bolellang yona hore ha ke tla tloha hae ha ke tla tloha lapeng dintho di ne di le jwang meno nka ngwana enwa skep sena se a mo tshepa se tsama sentse se tsheha le yena ebile o tsamaya ntse a phutha dipampiri tseleng shame a ntse a tlola ha ke tsebe na o na mmisa mana Maine momamedi wa tshebeletso ya lesedi e ka nna ba o fetile mo mohlomong no mmitsa mme o sa mmitse mmawa hobane o mo ananetse hore ke mmao empa ya ba yena ya tlisang bohloko bophelong ba hao moruti Maine nane lena le a o imela ka jeno lena Maine a butle ntate Motaung monna enwa
o re ha kena a fetela beteng. Hallelujah. Mo wa tsebang hore thaka ya leihlo la hae e robetse teng, a phulaphulatsa, a kutukututsa, a qamakamaka, a kwaholla mane le mane, a phenye kolla, a suthisa thepa ya ntlo hoba o batla thaka ya leihlo la hae. Ntate Motaung o batla ngwana eo e leng pelo ya hae, empa bohloko ke bona ayo a sale Ntate Motaung a bo qetela etswa le moratuwa wa hae. Athe ke ena Ntate Motaung ya tlo mo qetela ngwana. Jwale Ntate Motaung ke na le potso ke ena, hobane o jarisa ngwana enwa sebe sa ntata, hobane ngwana enwa a shapelwa dintho sa di sebe. Momamedi wa Lesedi, ke kopa o ko atamele, ke tlo botsa molomo wa Jehova, empa monna enwa o etsa ntho e nngwe e hlotseng pelo ya ka. Ntate Motaung ha o ka mathela evangeleng ya Luka kgaolo ke 10 le na le metso 5, leqhepe ke lona Makgulong A Matala a na le metso 4. O na le bana ka jeno lena ha o mathela ho 834. Morituwa, o na le taba e re tlweshela. Hallelujah. Yo monna enwa a ntseng a etsa, o na le bana ba shapuang ka jeno lena, shapela dintho tse seng tsa bona. Na motho wa kgona ho kwata dilemo tse ka, na motho wa kgona ho pata bohloko ka dilemo tse ka. O nsori yenwa ke tla motho ka tsatsi le le. Ntate Motaung, monna enwa ha ntsa batla ngwana ema hona teng mo maine ke re tshware mabenkele hanyane fela, nyane fela hanyane. Nahana o so phela lefatsheng leo ho senang sealemoya, lefatsheng leo ke keng wa kgona ho mamela mmino o ratang kapa tsona ditaba. Nahana o so phela lefatsheng leo ke keng wa kgona ho mamela metla ya mananeo ao seng sealemoyeng kapa ho kenela ditlhodisano. Nahana fela, meralo ya metheo ya dikgokahanyo ya Afrika Borwa e a utsuwa, mme sena ke bothata bo boholo. E ba karolo ya batho ba tlisang tharollo ka ho tlaleha diketso tsena. Molaetsa ona o tlisetswa ke National Association of Broadcasters. Ntate Moriti maine re tla khutlela mabenkele metsotsong a 20 ka morago ra 10 kakata roropa. Ntate Motaung ha ntsa a pholatsa monna enwa. Yes. Sheba kgaolo ya 15 qala temaneng ya borobedi, ha e tloha se re kapa mosadi ke ofe ya nang le didrakema tse 10 ha lahlehetswe ke nngwe ya tsona a kekeng a hotetsa le bone a fiela ntlo a e batlisisa a ba e fumana. Ntate Motaung monna enwa o etsisa pale ena o re na mosadi ke ofe. Hallelujah. E ka reng ha ena le didrakema tse 10, moruti wa ka e tla re ha e le nngwe lahlehile anke le bone jwale a batlisise na yo ka. Ntate Motaung anke le fielo. Oh yes. A fiele ka tlung ka mona, a batla mo drakema e leng teng. Hallelujah. Le roli le qobe le ya hodimo, a khwelwe ke le ro
hobane hona le ntho a e batlang. Hallelujah. Ke lakatsa ke re shebe monna enwa o kwela ka hara dikgapa a batla ngwana wa hae. Hallelujah. O sheba ka mona, o sheba ka mona, empa ha mo fumana. Amufuma. Hobane hona le a entseng qeto Yes. ya hore boiphetetso Wa iphethetsa. ke karabo ya hae. Maine. Boiphetetso ke bohobe ba tsatsi le lelelele. Ntate Motaung, hona le batho ba jwalo Maine. bao boiphetetso e le ntaba ya bona. Ska mo bona ntse a tshela, sebe hona le ntho nngwe ya ntseng a ipatipati a ka nna a inyonyolla Yahle. Wo. ha nako e dumela. Maine. Ntate Motaung, ba teng batho ba jwalo ba kgonang ho pata bokgopo ka nako e telele. Ha ke makale ke hona Ntate Motaung, bohloko ha o batla hore bo fole Oh, yes. pelong ya hao, o tshwanetse o bolokolle. Hallelujah. Empa ha o ntso bo tshwere, o keke wa kgona. Okay. Monna ye mong Ntate Motaung e le moprofesara, o kena ka phapusing ya borutelo, o kena a tshwere emeranyana e ka etsang dikilogramo tse 5. Hallelujah. Sabate o botsa baithuti hore ha le akanya ebe nthwena boima ba yona e ka. Jwale ba mo bolella hore ka nna ba kilograma tse 2, kilograma tse kana. E ba wa ba botsa hore le ka kgona ho e nka na? Le ka kgona na? Ye mo Ntate Motaung hore professor nka kgona ho e nka. Hallelujah. O re ho yena tloho ka pele, Phakisa. o mo nea yona, o re ho yena o tlola letsoho la hao. O mo nea lona, o e tshwara ka mohele. Hallelujah. Hlile ile mohlankana ditshika-tshika. Ha e tshwara re hlotlole sephaka sa hao. Etsa jwalo moshemane. A e tshwara Ntate Motaung. Metsotso e 20 a feta, sephaka se ntse se otlolohile. Hallelujah. Ya re ha re ya metsotso e 30, ya ba o qala o koba letsoho. La kobeha letsoho. Letsoho la qala o kobeha. Professor ho yena a ke re o itse o tla e jara, o tlolla sephaka sa hao. O tlolla sephaka. O utlwana o reng ho yena ore nthwena ha o e tshwere nako e telele Maine. ya o imela. Ya o imela. Ke utlwa mesifa ya ka e utlwa bohloko. Ke ka ho bonang ke le ka ho koba sephaka sena. E kgathetse. E kgathetse. Bane e utlwa boima. Roropa. Ntate Motaung, jwale pelo e ka jarang bohloko bohle e keke ya kgathala ke. Pelo e ka jara boiphetetso bo boka e keke ya kgathala ke. Jwale Ntate Motaung, o re paleng ena ha ba fihla hoseng. Amen. Kile a bina e mo mohlankana re fike kuseni. Usuka. Empaneng kgetlo lena Ntate Motaung, hoseng ho kokota maponisa a ntse a eme ka maoto. Monna Modimo a lota a ipotsa hore ho etsahetseng. Ba kokota, tshepo ya nyolo ha ba kokota. Ntate Motaung, ka rona ka kokota hape. Ya re ha utlwa ho kokota,
mahlo a hae a phunyeletsa ka ntle Hey, Joey. ha bona moradi wa hae Maine. mama mamela o kokota a ba utlo kokota ha bula monyako tebello ke ena ke se ke le bukeng ya senolo kgaolo ke ya boraro moruti maine qetela lenaneo la Makgulong A Matala tate Motaung re kgaolong ya boraro Ya tseno. le tlepeke makgolo a robong mashome a robong a na le motso le mong 991. 991 sheba verse 20 ya chapter 3 Bona. Ke eme monyako. Mme ke a kokota. tate Motaung E kara e mong a utlwa lentswe la ka. yo Mme a bula monyako ke tla kena tate Motaung mme ke tla lalla le yena. Le yena le tate nna. Motaung tate Motaung tebello ke hore monyako ngwana hae o teng monyako kgabunyane la hae le teng e re ha re tlo iqetela ntate Motaung re fetele ka mabenkeleng hobane re tshwanetse re phethele taba ena ya ka jeno lena Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Moramaine jwale o ka ya o fihlela metsotso e 30 ka morao hora ya 10. ntate Motaung a o phamisa flaka Oh, ore nka nyoloha maponesa a kena ka tlung a kena ka tlung. ha ba kena ka tlung ba re ho yena re tshwere ditaba Eish, ai. tshwere ditaba Tse boima. ntate Motaung e re pele ke qetela a ko etse reverse ye leqhepeng la 550 a na le metso e supileng 557 a ko ye leqhepeng leo 500 jeno lena bana ba lisa 557. Ba- Bolo. 557 ntate Motaung kgaolo ya boraro qala temaneng eo ya pele Bosiu ha ke le ditaong tsane. ntate Motaung Ke batlile ya ratwang ke moya wa me. Ka matla empa ka mohloka. ntate Motaung Maine ha matla a mohloka. a mo hloka a mo batla ska mo thola Oh yes. temana bobedi re Ka re jwale ke tla tsoha. Ke o matla ka hohle motseng diterateng le mapatlelong. Ke batle ya ratwang ke moya wa me. Ka matla. Mme ha ke a ka mo fumana. ao a matla ska ba mo fumana Ska ba mo fumana. ke batla ho tseba hobane Hobane ngwana ka lestia ntate Motaung ai mofokeng wa nkimela jwale man ai. hai a matla Yes. ska ba mo fumana Ska ba mo fumana. jale se le mo maponesa a kokotang ke kopa o ye o chapter 5 ya o chapter 5 le qhepe ke 558 Ke ho yona moruti. a ke kgone le ho kwenya mathe temana bobedi re ke ne ke robetse Ke ne ke robetse. empa pelo ya me Empa pelo ya me e ne e fadimela.
ke lentswe la moratuwa wa o etsa jwang o a koko ntate Motaung mpulele thatohatsi ya ntate Motaung ha bula le mati tibello ya hle ke o tla fumana ona hae o batlangwa ebile ha bula bona maponisa o sheba fatshe mona re bena ha hona ya tshwereng ngwana ha hona ya pepileng ngwana na o sheba le mekokotlong ya bona jwale ponesa lena monna wa molao o hlola pelo ya ka hare re mo fumana ntate Motaung tshepo ya kgutla ha nyoloha tshepo e kare ke mosolo palang ha ketile ha botsare na o kae a thinya moyeng monna wa molao a re mo fumane empaneng o phomotse ntate Motaung ha o ka haetswa haleluya ke kopa pale ena se ka ba ra e qeta hobane ho na le bana ba dutseng ka maqeba wa tseba ye mongwe senyeleditswe lenyalo ke obane ho ile ha hlaha ntho ena o shapelwa dibe tse seng tsa hao maine maina emana maina o tlawa ka mo o motle e re ke boele ke nke maine qetela moshaneso qetela tia monna qetela ntate Motaung melaetsa e ntse kena yes ka nnete hlola pelo ya ka o robetse Shanyana o robetse moradi o robetse o phomotse shela di bitsang tata maine tata ena satsi tata Motaung a ke re bue nnete ona satsi na satsi le bakala hore a boelane le yena maine hobaneng a ile a boelana le yena ntate Motaung o na re mohlomong a lokise dipotso tsa maobane hobaneng a ile a kgutlela ho yena o na kgutlela ho yena o utlwile pina e reng help me be the best man I can be maine empa ha o ka nkamohela o re ke lokise diphoso ntho tse ding tse sa hlahang ntate Motaung lengolong lena kgutlela ho yena e seng hobane a hlolehile o hopola dintho di ka tseo a di entseng mme ba bile ba khutlelana ba le kerekeng ba tsamaya kereke e le nngwe ba khutlelana ba le kere hobaneng ntate Motaung bohloko ke bona a o se o bone monyetla ka kerekeng maine a re enwa ke tla mmontsha hobane mo tseba ha ona tshwarelo o ntso ya ho yena hobane robala le yena mohalong o le moo o tseba ha ona tshwarelo hobane maine re a ikwala maine ke a ikwala
Mommamedi motle tabene ke neng ko fa yona ile etsala ka mane ka Eastern Cape ha isale ke setse morao ka re tsatsi le leng ke tla ke tle kwano Makgulong A Matala ke tlo fa pale yena bekeng e tlang ko tshwaretse pale nngwe hape bekeng e tlang ho Makgulong A Matala e reng ke a itshola atamela Makgulong A Matala beketlang khotso.